Bueno, ahorita estamos en el conteo del juego, ya que hemos hecho, y en el cual el grupo 1 ha sacado 10.800 en las dos. Y el segundo grupo sumó 12.000. Las maletas a las finales. Sara hizo 4.000 y eso levantó y perdimos nosotros. Papá, perdimos. Perdimos porque Sara de un solo cocacho hizo 4.000. Ya por eso, güey.